Nyob zoo, ntawm no kuv zoo siab rov qab los ntsib nej sawv daws. Ua ntej tshaj ntawm no nej tsoom me kwv tij neej tsa nej sawv daws mloog txog no seb yog tus no nws yog leej twg na. Nyob rau ntawm no, thaum lub 5 hlis ntuj, lub 4 hlis ntuj xyoo 2023, hnub 15, ntawm no muaj ib tug heev nyuj los hais li no rau kuv. Tus heev nyuj no, nws tus heev nyuj, tus heev nyuj txho lias daj tav tsawv dub dab, ob tug kub dub ntseg ntseg zoo zoo nkauj, tus nyuj loj siab ntshua. Nws hais tias, nws hais rau kuv, thaum nws yog ib tug ntxhais uas nim no niam thiab txiv txom txom nyem, ces nws muaj nws tus hluas nraug ntawd tuaj nrog nws pw pw deev deev ces nws muaj tus me nyuam. Ces tus hluas nraug ntawd tsis yuav nws no na, tsis yuav nws, hais tsis yeej tus hluas nraug ces tus hluas nraug tsis yuav nws ces nws chim chim siab, ces nws tseg nws tus me nyuam rau nws niam lawv, ces nws tau tuag mus lawm. Ces nws los thawj ua ib tug heev nyuj dub, tus nyuj dub ob tug kub loj loj ntseg zoo nkauj, yug rau sab Moos Cab, lawv yuav los rau sab Noom Hej los yog sab Xeev Khuam no. Ces thawj zaug uas nws thawj ua tus nyuj dub dub ntawd tus kub loj zoo nkauj ntev ntawd mas nws loj zoo nkauj siab thiab tab sis nws ntshai ntshai mob nqaij nws tsis kam sib nraus. Ces nws tsis sib nraus, ces tus tswv uas tus maum nyuj xya ntawd muag los rau pem no, ces pem no tus tswv thib ob ntawd nws ho tau coj los tso tsis sib nraus ces nws thiaj muag mus rau tus tswv thib peb. Tus tswv thib peb ntawd mas hais tias yog lawv txiv ib tuag es lawv tuaj yuav pais tua rau lawv txiv no. Ces nyob rau sab Xeev Khuam pem no lawm no na. Ces dhau qhov ntawd tus nyuj tuag, tus ntawd nws ua tus nyuj dub ces rov qab los thawj dua zaum ob yog tus nyuj daj tav txho lias dub dab, ob tug kub ntev ntev nciab zoo nkauj ntseg tsawv. Mas zaum no nws los thawj mas nws ua tus nyuj txawj txawj no na, tus nyuj txawj heev no na, txawj sib nraus. Mas nws tus maum, tus tswv uas tus maum xya nws ntawd los rov qab los yug rau sab KPC Mws Xais Xoo Npus sab nram no thiab. Tiam sis zoo nkaus yog tus no yog lawv yuav mus rau nkaus yog sab Av Liab nram no, sab Vias Cas nram no thiab sub na yog. Ces nws thawj tus tswv ces yog tus maum xya ntawd ces lawv muag mus ces tus thib ob ces lawv coj mus yug tau ib lub xyoos, ces lawv tso sib nraus yog rau zaug, ces tus nyuj txawj, nws txawj heev no ces lawv, tus tswv thib ob thiaj yuav mus. Ces tus tswv thib peb yuav mus npaj no, yuav kim lawm, ces tus tswv thib peb coj mus yug tau ib xyoos, muab nws tso nrau yog yim zaus. Ces zaum no nws saib tus tswv ntawd yog nws tus hluas nraug lawm. Yog nws tus hluas nraug lawm ces nws thiaj li tau tso zaum cuaj no ces nws thiaj tsis nrau lawv tus. Ces nws chim nws thiaj tig loo los nrau nws tus tswv no na, laub rhe txoj hlua pam plaws. Ces nws tsis mus nrau tus nyuj tom nws teg tus tswv no, nrau kiag tus tswv ces kub chob kiag tus tswv plab thiab hauv ob ceg, zoo nkaus yog nws ncaws ob teg na. Ces tus tswv sab kawg no, ces lawv thiaj muab tus nyuj, lawv muab nws tso khiav kiag ces lawv thiaj tso tus tod nrau ces lawv thiaj mus muab tus nws ntes tau. Mas nws tsis paub hais tias tus nws tus hluas nraug ntawd nws muab nrau sab heev lawm es xyov ciaj los tuag lawm, ces lawv thiaj chim, tus tswv lawv thiaj chim, lawv thiaj muab nws muag mus rau sab tim Thaib teb. Ces muag mus txog rau tid ces nws chim chim siab ces nws tsis noj zaub ces nws tuag, nws tuag rau Thaib teb. Ces nws los mus nws hais tias kom kuv pab xa cov lus no rov qab mus kom txog nws tus hluas nraug, tus tswv ntawd no na. Mas kuv tsis paub hais tias tus tswv ntawd nws yog leej twg es nws nyob rau qhov twg. Ces tus nyuj no los ua npau suav li no rau kuv xwb. Mas tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, nej ho mloog raws li tus nyuj ntawm no seb yog leej twg tus, nyob rau qhov twg. Mas zaug tus nyuj txawj tu nws los thawj ua tus tom qab li no mas tus nyuj txho lias tsawv daj duav dub dab, tus nyuj loj siab kub ntev, txawj sib nraus heev, nrau raug heev na, nws tsis lam swb luag li no. Mas nws yog ib tug ntxhais, hais li ntawd, nws yog ib tug ntxhais niam thiab txiv txom nyem no, ces nws thiaj li muab cov lus no faj los mus kom pab hais mus rau kom txog nws tus hluas nraug hnov, seb nws tus hluas nraug tseem nyob saum yaj ceeb no los yog nws tus hluas nraug twb mus ua ntej rau sab hauv lawm thiab. Ces nws tsis paub qhov ntawd lawm, mas nws yeej tseem yuav nrhiav kom tau rov qab tau nws tus hluas nraug no. Nws yuav rov qab nrhiav kom tau tus hluas nraug no, yuav los mus pauj kom tag nws txoj kev chim uas nws tus hluas nraug dag deev nws hais tias, thaum ntawd ces hais tias nws tseem txom txom nyem, nws niam thiab txiv txom nyem los tus hluas nraug no mas nws yeej muaj poj niam lawm thiab na, tab sis mas ho tuaj deev nws li ntawd, ces nws no nws chim chim na, nws tu tu siab mas nws tseem muab cov lus no tshaj los mus kom tawm rau saum yaj ceeb no saib seb yog leej, nws tus hluas nraug tseem nyob los yog nws tus hluas nraug twb ua ntej rau sab hauv lawm. Mas nws hais li no na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau hauv peb teb chaws Nplog no xwb, Los Tsuas teb no xwb na yom. Mas kuv tsis paub tus nyuj no hais tias tus tswv yog leej twg, tiam sis nws los ua tus npau suav li no rau kuv thaum sij hawm yog 4 moos kaj ntug yuav los 5 moos ntawd, ces nws los hais tas li no ces kuv ntsia ntsoov tus nyuj mus lawm. Ntsia ntsoov tus nyuj mus lawm na ces kuv thiaj li muab nws cov lus los hais qhia tawm rau nej sawv daws, vim nws los xa tsab xov no mas yog kuv tsis muab tham kom tawm rau sawv daws mas nws tsis txaus siab thiab nws hais li ntawd. Mas kuv yog ib tug neeg cawm seej rau neeg rau dab, txawm leej twg los kuv yog ib tug neeg ncaj ncees nruab nrab, es thov kuv tshaj nws tsab xov no tawm rau saum yaj ceeb, es nws los thov kuv li no na, ces kuv thiaj li tau muab cov lus no coj los mus hais tawm. Ces kuv tsis paub hais tias tus tswv nws tus hluas nraug ntawd thiab tus tswv ntawd es yog leej twg nyob qhov twg, tab sis tsis yog sab Xeev Khuam no no, sab Vias Cas rau nrad, sab uas nim no rau mus rau sab Vias Cas rau nrad mus rau sab Av Liab ntawd mus rau tej ntawd xyov seb yog nyob rau qhov twg no na. Kuv tsis paub qhov ntawd tab sis mas yog nws los hais li no tso tseg xwb. Ces nws hais khav tias nws nrau tus hluas nraug ntawd mas tsis yog sab Xeev Khuam no, tsis yog sab Noom Hej no na. Mas nws qhia li ntawd os. Es nyob zoo nej tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, yog leej twg ho tau hnov no ho pab muab tus hluas nkauj ntawm no nws los sis yog tus heev nyuj ntawm no nws cov lus no ho coj los mus share kom txhua nrho rau sawv daws es seb yog leej twg tus tswv, leej twg tus nyuj no na yom. Mas nyob zoo nej sawv daws, peb sib ntsib dua.